Bismillahirrahmanirrahim. Fatihna Allah yaghfirul dzunub wa yassirul 'uyub wa yuslih umura muslimin wa yakfina wa iyyakum syarra taghin syarra baghin syarral hasidin syarral mustakbirin yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin wa yuwaffiqna lima yuhibbu wa yarda wa yakhtim lana bil husna wa yaj'alna wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi wa 'alutuf wal 'afiyah 'ala ma nawa أسلافنا الصالحون على ما نوينا في هذه الجلسة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب الحبيب محمد بن أحمد بن عمر الشاطري وعلى ما نوى سيد الوالد أبو سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلومكم في دارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahaja aku nadar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah. Seterusnya masih masalah a'dzarul jumu'ah wal jamaah, uzur dalam salat Jumat dan salat jamaah. Dalam artian boleh kada sembahyang Jumat dan boleh kada didiriakan atau kada hadir berjamaah, khususnya Jumat. Kalaupun misal kada kawajiwa hadir karena uzur, maka pahalanya tetap dapat karena sudah ada niat untuk hadir, tapi karena ada uzur yang dibenarkan oleh syariat, berarti tetap mendapatkan pahala walaupun orangnya kadada sembahyang Jumat misal. Yang pertama semalam al-maradu, uzur yang pertama diantaranya sakit. Garingnya garing kayak apa dulu? Garing yang kalau dipaksakan hadir maka menyusahkan. Salam betandu misal, nggak usah. Namun hingga apa misal sakit jerawat misal, lain nah, sakit kepala sedikit, sakit apalagi belawaan, apalagi salah bantal, apa tuh lain nang dimaksud garing di sini. Ditaklik oleh ulama bihaitsu yashuqqu ma'ahul hudur, sekira-kira bila inya hadir inya kesusahan, repot, atau meriap dingin dikit aja, meriap dingin sedikit, tetap wajib Jumatan dan masih dianjurkan bila kada tulak Jumatan maka berdosa, naudzubillah.
Wal khaufu 'alal ma'sum, khauf 'alal ma'sum, dan takut atas sesuatu, misal nang diharamkan untuk dibunuh, nang diharamkan untuk diambil, yang diharamkan untuk disakiti, itu maksud maksum, dipelihara, sesuatu yang terjaga. Bukan berarti maksum di sini kada berdosa kayak nabi, kada. Al-anbiya kulluhum ma'sumun, para nabi seluruhnya maksum. Maksud maksum yang ada pada para nabi itu mereka kada mungkin melakukan dosa. Jadi nabi aja nang kada mau berdosa di antara manusia. Selain para nabi pasti berdosa, pasti berdosa. Cuman halus kadanya atau sedikit banyaknya aja lagi. Kalau para nabi mereka maksum, mereka dipelihara oleh Allah. Ini i'tikad kita ahlu sunnah wal jamaah. Ada lagi i'tikad orang-orang Rafidhi, orang-orang Syiah, mereka mengatakan imam-imam mereka maksumun. Al-Imam Ja'far As-Sadiq maksum, Al-Imam Baghir ibn Ja'far, Al-Imam Baghir maksum, Al-Imam Ali Urizi bin Ja'far ibn Sayyidina Muhammadin al-Baghir maksum. Imam-imam mereka dikatakan maksum, dan itu bersalahan dengan akidah kita ahlu sunnah wal jamaah, karena mereka itu lain nabi, mereka itu keturunan Nabi Rasulullah aja, lain maksum. Jadi syarat ujur yang kedua ini takutan atas sesuatu yang dipelihara, dalam artian dijaga. Contoh, takutan hartanya hilang, kalau ditinggalkan Jumatan kena diambil orang, kada usah. Jaga apa lagi? Bila ditinggalkan ke masjid, entah Jumatan, entah sholat jamaah, barangnya diambil orang, atau diganggu orang di tengah jalan, atau apa lagi, keluarganya misal diganggu, tidak boleh. Atau bahkan dirinya seorang yang diganggu, khauf ala nafsih, misal takutan lawan dirinya pribadi, takutan lawan dirinya pribadi. Macam dulu sudah kita bahas masalah qutta'ut thariq, masalah as-sariqah, masalah mencuntan, nyuri, rampok. Sudah kita bahas. Ada perampok ngarannya Fudail bin Iyad, orang takutan lawan beliau, karena kalau ketahuan dan kelihatan beliau lewat di situ maka akan dirampok. Ada lagi perampok tapi tobat bertahan tulah, awalnya aja maling. Siapa lagi? Ada Atabatul Ghulam, pun juga perampok yang ditakutani orang. Nah, kalau misal takutan itu maka kada apa-apa. Tapi kalau kayak wadah kita nih kayak kada ada lagi, sudah kampung aman, daerah aman aja. Kira-kira mun ke masjid kada ada jua nang pacang merampok awak. Bapak juga ke masjid bawa harta, iyalah. Orang bahari harta kan beda kelihatan. Emas misal, emasnya 3 kilo dianggung ke mana-mana. Emas 3 kilo diandak di awak 1 kilo, di kuda 2 kilo mandak. Wah ini kan sabuting chip aja sudah semuaan di situ andaknya. Ada bakal dirampok orang. Paham tulah, takutan baik lawan diri seorang, atau lawan harta, atau lawan keluarga. Wasyiddatul harri, dan udur berikutnya bersengatan panas. Panas benar harinya aja kita, harinya liwar panasnya, dan itu termasuk udzur. Kalau udah kita nih panas lagi kira lah, panas lagi kira.
Nang kayak beberapa hari ini kan panas siang nih. Lain panasnya lah. Panas nang ada di Timur Tengah itu kakawanan bakesah kalau bata tapas di musim panas. Bata tapas nih pagi. Panas harinya kan. Jamurnya di mana? Di atas loteng tingkat 3. Kan orang Arab rumah rata-rata ada sotohnya. Di tingkat paling atas tuh datar aja. Nah, di situ fungsinya bisa jemuran. Jamur di situ. Naik ke atas kan tinggi kan? Naik naik ke atas tinggi. Sampai ke atas, mbah dijamur, kada usah turun, hadangis tumat aja karing. Hadangis tumat aja. Maka napas nyaman musim panas jerbuhannya. Kenapa? Banyunya panas sudah. Setemat ja paculan dakinya tuh karena randam. Banyunya bekukus, mataharinya parak benar modelnya. Jadi jar kakawalan bahasa kitanya tuh bila menjamur baju kada usah turun ke bawah, naik ke atas tingkat berapa naik sampai di atas jamur, usah turun hadangi setemata mutai karing. Itu panasnya. Jadi kada kau disamakan di wadah kita. Negara kita terkenal dengan negara tropis. Sapanas-panasnya wadah kita nih kada kayak di Timur Tengah. Kada sampai kayak itu. Makanya di wadah kita ini kayak apapun panasnya, bawudu pakai banyu nang kena matahari kada dihukumi makruh. Kenapa? Karena beda panas dengan Timur Tengah. Beda panasnya. Jadi masih kada makruh berwudu dengan air banyu nang tajamur walaupun banyunya panas juga. Cuma kada panas kayak di sana lah. Anjir kakawalan kayak itu. Atau ada juga yang berkisah kami dulu waktu sekolah di Tarim, ada kakak kelas berkisah waktu sekolah di Hadramaut jam 7 jam 8 ke masjid sembahyang Jumat, sembahyang Jumat tulak jam 7 jam 8 musim panas nih kan, jam-jam seitu belum panas lagi. Ada kawan nang kada bersandal, awan nang kada bersandal, entah kada tahu sandal, entah hilang, entah kemana, kada ada riwayatnya. Bulik jam 1 siang, ayo musim panas jam 1 siang bulik nang kayak kancil bulik, loncat nyari tempat, nyari kejajakan nang kada panas. Bulikannya kayak kancil, kayak pelanduk, loncat sana loncat sini, tetap sampai ke asrama, sampai di kediaman tetap batis rusak karena begitu panas. Nah, namun sudah kayak itu panasnya boleh kada sembahyang Jumat ke masjid. Tapi lamun hinggan di daerah kita aja kada itu, ada berlaku lain. Wasyiddatul bardi, dan udzur juga bersengatan dingin, sangat dingin. Kada kisah ya lah kalau sudah di luar negeri sana dinginnya kayak apa. Nang suah ke luar negeri tahu dinginnya kayak apa. Suah kalau ke luar negeri. Namun hingga di Indonesia nih aja lain. Oh di Malang dingin, belum dingin benar lagi. Oh di Bogor dingin, belum lagi dingin kayak di sana. Belum lagi. Ulun suah 6 lapis baju di Bogor. Guring siang berselimut. Guring siang, sebelum guring tuh makan siang, makannya berkuah panas, belombok padas, bulik makan ulah teh panas. Habis teh panas, istirahat siang, ambil sarung batis, kaos batis, pakai selawar apa tuh? Olahraga tuh. Lawar apa bebalur-balur tuh. Training lawar itu, lalu pakai baju dalam, pakai jaket, pakai sweater, pakai sarung tangan, pakai kupluk kayak ninja. Hanya berselimut, hanya guring.
Tuh Hanyar Bogor itu, Hanyar daerah Malang itu, Jawa Timur, Jawa Barat, ada tempat-tempat yang dingin. Belum lagi di timur atau di negeri barat sana. Hendak tahu pian lihat pemain bola. Mbah pemain bola istirahat langsung ada tukang sambut pakai jaket nang kayak 2 jari kandalnya. Mbah main bola nih, berjam-jam main bola. Keluar lapangan, entah diganti oleh pelatih, keluar lapangan langsung tangan kanannya masuk ke dalam jaket, langsung ke jaket, seret. Behinak bekukus kayak orang berokok. Bekukus. Hus hidung kayak banteng. Itu orang dingin di sana. Namun nang kayak itu keadaannya, luar dinginnya, maka boleh kada Jumatan. Iyalah, tapi dengan syarat ujar ulama, nang panas, nang dingin atau ujur-ujur nang lain, anak dapat pahala, hatinya sedih. Alhamdulillah ya. Apa misal harinya panas benar, jadi kada ke masjid, ini kada pahala. Alhamdulillah aja. Hujan saling labatan payung kada berpahala. Tapi kalau hatinya berontak, innalillah wajarnya. Kenapa innalillah? Musibah ada dapat pahala. Dapat pahala mensadih pahala sembahyang Jumat dapat, pahala itikaf kada ada, pahala jalan ke masjid kada dapat, pahala bersalaman lawan kawan berdapat kada tetamu pahalanya. Inilah. Jadi ujur Jumat diam di rumah dapat ujur pahalanya. Cuman pahala berjalan ke masjid kada ada. Pahala bersalaman bertemu kawan. Salaman kan berpahala kan? Sunnah kan bertemuan salaman. Mamin muslimain yaltaqiyan wa yatasafahan illa ghafarallahu lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada 2 orang muslim berdapat bertemuan kemudian saling bersalaman, salaman aja, kecuali Allah ampuni dosa mereka berdua sebelum mereka berpisah dari tempat tersebut. Masjid kan rajin, mulai rumah ke masjid, masuk masjid, entah itu sholat qabliyah, entah itu sholat tahiyatul masjid, entah itu sholat sunnah wudu, mbah sembahyang sunnah, salaman. Biasanya kan kayak itu kan adat kita tuh, salaman lawan nang di kiri, nang di kanan, nang di. Apabila orang juring jangan digatil-gatil, orang guring awak mbah sembahyang sunnah lalu dicucuk di pinggang, hanya anak bersalaman marah, ini berdosa nih, salaman sunnah ganggu orang dosa. Amuninya mimpi Nabi ayo putus mimpinya. Jadi jar Abu ya Sayyid Muhammad ibn Alwi al-Maliki, kalau ada orang bermaulidan, kalau ada nang guring jangan digarak. Kalau adanya mimpi Nabi Muhammad jangan digarap. Kan bukan sesuatu yang wajib juga kayak itu kan. Yang pentingnya sudah hadir di situ, nya sudah meluangkan waktu hadir ke tempat maulidan acara. Lalu teguring lain kisah menrahat berceramah, lain rahat membaca maulid, orang baca syair, orang membaca syair, membaca qasidah, teguring. Jangan digerak ya sidin. Kalau nih orang tadi di awal saking husuknya bersolawat, lalunya sedih hendak tamu lawan Nabi, lalunya sambil mahayal-hayal main imajinasinya bertemu lawan Rasulullah, pikirannya sudah sampai di Madinah, pikirannya sudah ada di hadapan maqam Rasulullah, di dalam khayalnya sudah memberi salam lawan Nabi sampai tabawa guring, siapa tahunya mimpi Nabi di situ. Kamu digarak, bangun, jangan guring. Sakit hatinya kada kau dibayar itu mimpi Nabi Muhammad. Namun sudah berceramah marah amailah wa tamridu man la muta'ahidalahu, dan menjaga orang nang garing. Ada orang garing lalu dijaganya, maawasi boleh kada Jumatan boleh libur kalau ia lagi menjaga orang nang lagi garing. La muta'ahidalahu, orangnya nang kada ada tukang jaga.
hidup sebatang kara, lalu kita tahu beliau ini garing, lalu kita jaga, kita elangi pas hari Jumat pulang atau hendak ke masjid orang zuhur misal, boleh kada Jumatan, apalagi sholat jamaah. Kenapa? Alasannya menjaga orang garing. Tapi sebuting syaratnya, wa kaunuhu ya'nasu bihi, tapi orang nang garing tadi dengan kehadiran nang menjaga tadi inya tenang, inya sanang, inya ketujuh. Tapi kalau nang garing ini muar lawan nang tukang jaga, berarti si nang dimuari ini wajib tetap ke masjid. Ada kuitannya garing, orang tua garing, kuitan garing, lalu anak sulung menjaga. Well, kok anak sulung? Lain anak saluang, anak sulung. Oh, wajib anak sulung. Anak panuhannya. Anak sulung. Anak sulung jaga. Jaga mama abah. Misal mamanya garing dijaga. Ujar nang mama, aku udah hendak ikam jaga sana. Aku hendak si Allah aja jaga aja, si bungsu di binian mau pulang. Biasanya itu nang paling kasihan lawan kuitan. Biasanya binian biasanya ya lah. Lelakian kayak acuh biasanya. Biasanya kada juga apa ngah. Biasanya binian nang paling full kasih sayang lawan kuitan. Karena inya merasa nyemeranakakan kia pak, nyebetianan kia pak. Lalu jar nang kuitan nang garing nih mamanya, ikam tohai sana ke masjid, aku indah ditunggu ikam, bapak ikam di sini. Ujarnya ulun nunggui mama, kada ada ayah ding ikam si Allah tuh mayo itu. Atau ading bungsunya lelakian juga, ada hading mau lelakian tuh kan bapak, ayahnya jaga ikam sana aja keluar, manakah gawi-gawianmu, kuda nak dijaga ikam. Kada mai, aku nih anak penuhannya, aku nak jaga pian. Kada kawa diujurakan Jumat, karena mamanya kada setuju lawan si sulung tadi. Lalu jar si sulung, ikam dingai cakap ke masjid sana, aku jaga mama. Kehendakan diujurakan oleh syariat. Nih nang garingnya nih nang kada setuju, ini ada di situ. Apalagi mamanya nih tahu ini si sulung ini enggak menghadang kuitan mati, dia lagi nyenak mendapat warisan. Nang parahnya lagi datang ke tuan guru minta banyu supaya kuitannya cepat mati. Guru doakan minta banyu ya supaya mama tuh bila nyenang sakit sudah. Sekada purun melihat amunnya Allah sigarakan sigar sekali, amunnya kada daripada kada nyaman melihat sidin tersiksa baik bulik aja. Mana bagusnya melihat kuitan bagarak lawan kujur kuning awak. Naudzubillah lah. Sasakit-sakitnya lah kuitan, sasakit-sakitnya. Mungkin apakah gambarannya? Tapi masih kau berhinak, masih kita kau melihat sidin bagarak, minimal kau berhinak melihat, masih lebih mulia daripada mendoakan kuitan mati. Minta banyu lawan tuan guru pulang. Gurunya hakun pulang memberi. Naudzubillah minta. Supaya baik jar mama tu aja, supaya baik jar abah tu aja. Bilanya sigar cepat, bilanya kada cepat mati maksudnya. Yang mendapat warisan cepat. Kayak ada perlu lagi lawan kawitan. Naudzubillah. Yang sampailah ada orang suah gitu. Minta banyu supaya kuitan cepat mati. Itu amun kita pian nang jadi tuan gurunya jangan doakan anaknya saja nang cepat mati lah nai. Durhaka ada itu, durhaka ada kada sanang kuitan hidup kayak pakesah ya lah. Manusia tuh jaga kau bayar berapa juta kah, asal kuitan hidup akun bayar. Ini anak dimati lawan banyu tuan guru tong beri. Allah. Sampailah wa kaunuhu ya'nasu bihi wa isyraful qaribi 'alal maut, dan menjaga orang nang lagi sakaratul maut.
orang sakaratul maut, lalu kita tukang jaga. Nah, kita nama jaga ini boleh kada Jumatan. Biasanya dokter-dokter banyak kayak itu tuh lah, atau orang garing gitu. Jadi bubuhan perawat, mungkin ada perawatnya dapat jadwal lalakian perawat dapat jadwal jaga orang sakit, lalu orang sakit tadi pas hari Jumat boleh kada ke masjid dengan alasan tuh, apa alasannya? Menjaga tamrid tadi, menjaga orang nang garing, apalagi sudah hendak sakaratul maut. Wal mataru in ballas sauba walam yajid kinnan, dan udzur Jumat pula adalah hujan boleh kada Jumatan. Mbah dengar gini guring lagi pasam sasat hidup. Nah, jaja guru aja boleh aja guring lagi mbah tuh. Sambungannya belum lagi habis lagi. In ballas sauba, in balla, kalau hujannya tadi membasahi as-sauba, pakaian. Walam yajid kinnan, tapi kadada beisi penaung, kadada beisi anggap payung lah atau apalah nang menaungi kita dari hujan tadi. Payung kadada, jas hujan kadada, apa lagi? Gasan ya apalah nang menaungi kita dari hujan kadada. Bila dipaksa baju basah kuyup kada usah. Iyalah, kadang ingin hujan aja. Ini bila hujan labat, nah ujur ya. Belum lagi cari cek payung ada kada, jas hujan ada kada, barang apanya tutup drum aja kah? Dimana anunya alasannya ilahnya bilanya kadada yang gasan menaungi atau bajunya pacangan basah. Mun baju basah jimus kayak apalah kada bagus. Masa masjid dilumuri lawan banyu kada boleh. Kena titikan banyu di masjid. Dari mana banyunya? Dari pakaian nang basah tadi, kada boleh. Lebih baik kada Jumatan, karena itu dikategorikan uzur oleh syariat. Di kitab ini habis ini aja uzur Jumat. Di kitab-kitab lain masih banyak, ada sampai 40 kalau pada salah uzur berataan. Sini kededa contoh apa yuk bahasanya tuh? Walam yajid sauban la yaliqu bihi, dan inya kadada baisi bajunya nang layak dan pantas untuk inya. Pamela kata misal gubernur amun ke masjid kayak para jen, gubernur amun ke masjid kayak pak ada tahu pang lah, ada suah pang gubernur melihat ya anggap bejas apalah kayak itu. Nah ini kadada basah berataan, entah apakah kadadaan, wallah alam kadada. Lalu misal nang ada hinggan salawar pensil lawan baju kekanakan nah ada, kan kada layak tuh, kada usah berarti, cukup di rumah aja sembahyang zuhur. Atau tuan guru nang biasa bebulang bejubah bagamis besorban apa belah ke masjid kayak itu terus tuh macam-macam ya, tuan guru lah kayak guru sakumpul misal, guru-guruan nang top-top tuh nang bila sidin berpakaian kada kayak itu aib, naudzubillah lah. Misal ada tuan guru biasanya beliau tuh pakaiannya gitu ke masjid, ini kada berbaju, ada ya baju kaos warna hirang halus ha pulang, gambarnya tangkurak ha pulang, jauh ya lah.
jadi bahan bulian salaman. Mak jurang guru gitu, masih mending kada mengutbah pulang sidinnya. Siapa jurang mengutbah gitu, orang gila saku jurang. Kada dilihat tiba nampak guru juga aja. Apa guru aja mbah nang rabah bersepeda motor aja guru tak. Rajin bagamis, bejubah, basurban, bebulang baik. Ini kada lagi dengan besalawar kintat. Iyalah, rabit pulang kantongnya belakangnya. Nang gaya-gaya dompetnya hendak gugur ya. Kantongnya rabit sebelah model ya lah. Jadi kada layak pakaian ke itu. Jadi sesuaikan pakaian lawan ampun diri. Kalau kada sesuai uzur ke masjid berarti hari Jumat. Pahamilah. Paham je tak? Itu nang ulun cari ada di kitab lain tuh gitu. Apalagi ujur Jumat dan jamaah. Apa bahasanya tuh pada ingat belum? Jakaan kitabnya nah ulun bawa ke sini. Ini kan hafalnya kalau pindah salah. Sudah itu ya, takutan lawan diri tadi termasuk takutan lawan binatang buas. Kalau nya dimakan singa misal, kalau dimakan buaya misal, buaya kada sesama buaya tuh kada bakal memangsa ya. Singa nang mau nang lalu nih buaya juga. Oh kawanku aja buaya gini, tenang ya. Monggo mas ya, silahkan. Situ aja lah. Ya, mudah-mudahan bisa dipaham. Ada pertanyaan nggak? Seterusnya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama tadi yang malas Jumat tadi, seberapa banyak yang boleh meninggalkan? Biasanya kan ada yang memadahkan sembahyang 3 kali berturut-turut sembahyang Jumat itu dicap sebagai apa? Ada yang mengatakan kafir gitu. Kalau berturut-turut. Dan yang kedua itu perempuan yang sholat mukanaknya itu harus menutup ini dagunya. Makanya kalau yang harus sebagai pusat yang madahkan, kalau kada tertutup dagunya ini kada sos loyangnya. Ya. Itu aja. Kalau masalah apa bibinian tadi, aurat bibinian aslinya tuh sampai dagu sini. Baik mukena atau kerudung. Baik mukena atau kerudung. Tampulu musim masker. Nah, alangkah baiknya bibinian tuh bawa masker sampai gulu sini. Ya apa nyolah model kayak ini lah. Dagu. Alangkah baiknya tuh kayak itu. Bibinian mestinya kayak ini. Kalau nya di bawah kayak ini masih kelihatan auratnya di bawah sini. Biasanya ada lamakan dagu sini nih. Apalagi binian pinalamak. Bila kayak itu ada lamakannya sini. Kayak wadah gambung 2 biji. Ini lamakannya tuh masih aurat gitu. Kalau kelihatan tuh dosa tuh. Jadi bibinian nang apik itu sebetulnya nutup sampai sini tadi nah. Nah gitu. Ini. Ada mesti juga ini di bawah sini. Jadi tampulu musim masker, hendak masker di sini, mun kada hendak memakai masker, apa kada nutup hidung, ya tarik aja sampai dagu bagian atas sini, dan itu sudah sangat sempurna.
untuk menutup. Makanya binian sembahyang tuh gitu, mesti ke ini dalam sholat. Kalau mau kenanya di bawah sini, di bawah sini, kalau di bawah kelihatan lala makan bawah dagu ini aurat nih, kelihatan, mestinya gitu. Amela, apa tadi lagi sebutingnya? meninggalkan Jumatnya. Orang nang ninggalkan Jumat sengaja kada? Kada tahu. Jangankan Jumat, pokoknya kalau meninggalkan sembahyang sengaja, juhud dan ingkar, naudzubillah, murtad sudah dikategorikan. Beda lawan kaslan. Jadi ada ina dan ada kaslan. Kalau karena malas saja, kalau karena koler saja, kada sampai kafir, fasik. Kalau nya gara-gara koler, tahu nya wajib tahu, fardu tahu, ini wajib, ini jadinya kugawi, cuma nya koler gara-garanya malas. Bahasa Arabnya kaslanan, karena dia malas, dikategorikan fasik. Lalu kalau nya sengaja tahu pada itu wajib, tapi bukan karena koler, ingkar, juhudan, nya mengingkari. Jadinya model, pokoknya adanya dalam hatinya, apalagi sampai itu ucapakan, nya mengingkari suatu kewajiban yang sudah dipardukan oleh Allah, maka naudzubillah dikategorikan sudah murtad, naudzubillah. Jadi jangan sampai kalau ingin koler-koler, ya tetap kada baik, tetap dosa besar, cuman kada sampai menjadikan seseorang itu kafir, karena dia masih mengakui kewajiban tersebut, masih mengakui kewajiban. Kalau sampai kafir tuh kada, cuman statusnya fasik. Tapi ingat, orang fasik itu walaupun fasik, walaupun kada kafir gitu, kada sampai murtad, statusnya fasik aja. Cuman kalau fasik itu konsekuensinya banyak. Jadi wali nikah boleh, jadi saksi nikah, apalagi orang fasik. Jadi imam sholat makruh kita umpat orang fasik. Banyak resikonya yang ditimbulkan dari si fasik ini. Ada orang fasik jadi imam sembahyang, kita tahu inya fasik, cari masjid lain aja dah, cari langgar musalla lain aja, karena imamnya fasik. Ya mungkin buka aurat, mungkin apalagi lah yang maulahnya fasik, atau pander berdusta, harus misal penipu misal orangnya, tahu aja dah kita itulah. Jadi walaupun kada kafir, kada dihukumi murtad, karena inya masih menganggap suatu kewajiban, minimal inya dikategorikan orang yang fasik. Tapi kalau sudah fasik, wali nikah kada boleh, saksi nikah apalagi. Jadi imam sembahyang kada bisa, kada amanah lagi sudah. Apa lagi, mengajar, riwayatakan hadis, jangan, kada dia bakal diterima hadisnya. Jangankan fasik, orang nang kada jaga muruah aja kada bakal diterima oleh ulama hadis, apalagi melakukan dosa, apalagi dosa besar, bisa meninggalkan sembahyang. Naudzubillah. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebertaan orang-orang yang adil, orang-orang yang meninggalkan dosa-dosa, orang-orang yang dihidupkan oleh Allah hati kita berkat kita mau mencari ilmunya Nabi Muhammad. Dan mudah-mudahan dengan usaha kita mencari ilmu Nabi, mendapatkan ilmu yang manfaat, mendapatkan ilmu yang berkah, dan dengan ilmu tersebut Allah selamatkan kita di dunia sampai akhirat, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Astagfirullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbil alamin. Salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya kashifal mushkilati alim sirri wal khafiyat. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa wal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan rizqan wasi'an halalan thayyiban ghairi ta'awalan wa sama lutfan afiyah la tu'adzibna alaihi bi rahmatik ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Amin.